Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17, a neu 22 pan 27 ciang. Amaute Galilee gam sungah a om laitakun Jesu in, mite khut sungah Mihing Tapa kilehhek ding hi. Amaute in amah that ding uh a, a ni thum ni-in amah a thokik ding hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Tua thu hangin amaute a dah mahmah uh hi. Amaute Kapernaum khua a tun uh ciangin Peter kiangah biakinn siah dongte hong pai uh a, na siapa un biakinn siah a pia nai hiam, ci-in a dong uh hi. Pia mah hi, ci-in a dawng hi. Inn sungah Peter a lut ciangin Jesu in na hopih masa a, Simon aw, nang bangci ngaihsun na hi hiam? Leitung kumpite in kua tungah piangsiah dong uh ahi hiam? Amau tate tungah siah dong uh ahi hiam? Ahih kei leh midangte tung panin dong uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Peter in, midangte tung panin piangsiah a dong uh hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, tua bang ahih leh tate a peng hi. Ahi hangin amaute a lungkim nadingin tuipi ah va pai inla nga va siah in. Na man masak pen a kam phen lecin dangka tangpek khat na mu ding hi. Tua sum la inla nang le kei a dingin va pia in, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.